Jadi, pasar tradisional Guguak ka sanak ya, di tepi jalan sampai ke ujung sana ya. Ya. Apo, apo ko? Oh, minyak tanak. Oi, minyak tanak, sahabat. Ha, minyak tanak tu untuak a tu? Tumbek samba lado uwo. Tumbek samba lado uwo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, di kesempatan kali ini, sahabat, kita berkunjung ke pasar tradisional Guguak Rayo Sulik Aia, Kecamatan Sepuluh Koto di Ateh, Kabupaten Solok, Sumatera Barat, Indonesia. Nah, seperti apakah pesonanya di sini, sahabat? Mari ikuti Mimin sampai selesai. Oke, lanjut, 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 lanjut. Oke, sahabat, mari kita mulai perjalanan kita seperti biasa di sebuah titik yang sudah kita targetkan hari ini, yaitu ke pasar tradisional Guguak Rayo Sulik Aia. Nah, sahabat, jalan yang kita lihat ni, sahabat, Mimin belum tahu, sahabat, ya. Terus jalan yang ini, kalau jalan yang ini kita bisa ke Kota Solok, sahabat, ya. Dan pasar yang kita targetkan hari ini, sahabat, berada di sana tuh. Nah, tanpa basa-basi, kita langsung saja menuju ke target yang sudah kita targetkan hari ini. Nah, ini, sahabat, sudah mulai kelihatan para pedagang dan pembeli sesuai aktivitas masing-masing. Nah, seperti biasa, kalau kita sudah berada di sebuah pasar, sahabat, kita bakal tanya-tanya dan intip keadaan hari ini. Ha. Cuma tanya-tanya harga, ya, sahabat, ya. Kalau kita belanja atau beli, kita susah membawanya karena kita menggendong kamera, ya, sahabat, ya. Kita langsung saja. Dan mudah-mudahan perjalanan kita di sini lancar. Amin. Tuh. Nah, ini ada yang lagi santai, sahabat. Kita ajak ngobrol dulu ya, sahabat, ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jua tu, Ni? Ah, jua pocer dah. Oh, pocer sanak yo. Jua pocer. Izin kito caliak-caliak siko ni yo. Oke, Ni. Assalamualaikum, Mak. Sadang manga, Mak? Santai se. Oh, ko dak pai sawah ni ka? Dak. Dak, lah pensiun dak? Pensiun, yo. Ayo, Pak. Lah izin kito lewat sinan, Pak, yo. Yo, yo, yo. Ah, kito tanyolah dulu, apo namo kecamatan siko, Pak? Sapuluah Koto di Ateh. Sapuluah Koto di Ateh. Nagari? Sulik Aia. Sulik Aia. Lai hapal namo kampuang lai dulu, yo. Yo, Pak, izin nak caliak-caliak ka dalam, Pak, yo. Pasar Guguak Rayo. Oh, Pasar Guguak Rayo, Pak, yo. Pasar Ambek tu, tu. Ah, makan tu, Pak. Ah, gadok ko, gadok lah. Ndak godok lo? Ndak, gadok. Gadok di siko, yo? Yo. Ah, oh, lai godok. Dia batukar-tukar. Godok-godok ado, Pak? Gadok ubi namo ko. Oh, deh, yo kalingo gulek lah. Kalau tingga ciek leh. Ah, lanjut, lanjut dulu, awak karajo dulu. Ah, iyo. Awak karajo. Tapi panolak rasaki dak ado, dak? Ah, panolak rasaki dak ado. Mimin dikasih godok ubi. Iyo, iyo. Terima kasih. Iyo, sama-sama. Ah, bekuak makan yo, Pak, yo. Iyo. Ayo, Pak. Oke, sahabat, kita lanjut ke ujung sana, sahabat, ya. Nah, tu. Jadi, kalau kita lihat di sini, sahabat, banyak rumah gadang, sahabat. Nanti kita juga syuting di sini, kita cari yang bagian kampungnya ya, sahabat ya. Oke. Nah, ada yang lewat dulu, sahabat. Pak, assalamualaikum, Pak. Pak. Acara apo? Ah, YouTube, YouTube. Iko mojek atau baa, Pak? Mojek. Ah, mojek, baa keadaan mojek ni, Pak? Eh, kadang payah. Kadang payah, Pak, ya. Payah gini. Iyo, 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 iyo. Kan lai ado taruih, kan? Ado taruih tu lai, dapek duit bali minyak lai. Alhamdulillah. Salai manitik. Ah, manitik. Iyo, iyo, iyo. Ya, Pak, awak cek caliak dulu di pasa ko, Pak, ah. Lewat, ya. Oh, kito dari Muaro Labuh. Labuh. Tagadai di Solok. Lai tagadai di Solok, ah. Eh, Pak, lanjuik dulu, Pak, ya. Nah. Ah, ini tahu, sahabat, ya. Ah, tahu. Assalamualaikum, Da. Baa penjualan ini, Da? Lai mantap, Da? Sedang-sedang aja, Pak. Oh, sedang-sedang saja. Tahu, sedang, ya. Oh, tahu. Ado tempe, ado tahu. Wah, mantap, mantap. Ya, Da, semangat, Da. Yo. Jadi, pasar tradisional Guguak ka sanak, ya, di tepi jalan sampai ke ujung sana, ya. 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 Oi, rame, rame, rame. Eh. Assalamualaikum. Ah, jua tu. Oi, kacang. Ah, kacang ah tu? Kacang Bogor. Oi, kacang Bogor, sanak. Emang dari Bogor atau baa? Ah, dari Bogor. Oh, namo se. Oh, namo se. Iyo, iyo, iyo. Iyo, iyo, iyo. Semangat, semangat selalu ya. Semangat. YouTube, YouTube, YouTube. Ah, tu sanak. Ah, rame, rame. Wah. Eh. Oi, alhamdulillah. Sudah mulai rame, sahabat. Tu. Tu. Assalamualaikum. Oh, rame ya. Jam bara tibo tadi ni? Ah. Jam bara tibo tadi? Jam 7. Jam 7. Yo, yo, yo. Jadi pasa ko hari Senin ni? Senin, Kamis. Senin duo kali. Oi, duo kali. Pasa pagi. Oh, kami dari Muaro Labuh. Tagadai di Solok, oh. Oh, jadi cukuik sanak yo. Ado timun, ado pokat, ado lado. Lado bara kini ni? Oh, 50 sakilo. Oh, 50. Oh, mantap, mantap, mantap. Semangat, semangat, Ning. Mano nan lado itam, apo lado? Sambal lado itam tu mano ni? Galundi. Yo. Manonyo? Oh, dak ado siko doh. Yo. Di ujuang ado nak? Ah. Di kodai, di kodai ado. Oh, di kodai ado, yo? Yo, nan lah babungkuih tu. Oh, iyo, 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 iyo. Habis tadi. Ah, ko apam sanak yo, apam yo. Oh, godok tinta samo apam. Oi, cukuik siko sanak yo. YouTube, YouTube. Ah, ni wak lanjuik lu ni. Kok manyorot sajo. Ha. Oi, yo rami sanak. Alhamdulillah. Rami. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iko a namo tu? Lomang luo, namo. Lomang ah? Lomang luo. Lomang luo. Kalau iko? Godok ubi, mana? Godok ubi. Kalau iko? Roti goreng lah, muai. Oh, roti goreng. Babuek surang atau babali lo? Buek surang lah. YouTube, YouTube. Oh, YouTube. Aceh. Potret Dusun, Potret Dusun. Iyo. Beko jam 6 masuak yo, jam 6 sore beko. Semangat, semangat. Iyo dah, semangat. Iyo, iyo, iyo. Lah, awak jalan-jalan dulu ni yo. Yo. Apa tadi namo dah? Potret Dusun namo yo. Potret Dusun. Ah, ni kan jua godok sanak ah. Ya, bisa dicaliak kini tu. Oh, bisa dicaliak. Ya. Tadi godok tu ah. Ah. Makan godok sekali. Yo, ah, beko lah, beko payah ambo kamera. Payah ambo kamera lah. Orang Muhammad Suni di. Hah? Orang Muhammad Suni bawah di. Ndak, ndak. Surang se Muaro Labuh lah. Semak, semak yo. Nah, kita lanjut. Jadi, kalau untuk belanja atau beli, sahabat, habis syuting nanti, sahabat, ya. Kalau sekarang kita susah membawanya, sahabat. Kita lanjut. Mak. Mak, baa kini, Mak, lai lancar-lancar, Mak? Alhamdulillah. Alhamdulillah, Mak, ya. Jadi, warga di siko banyak di rantau, ya, Mak, ya? Banyak di rantau, yang di kampuang tu kalau urang banyak di rantau. Kalau diperkirakan sajo, Mak, ya, bara persen yang tinggal di kampuang, diperkirakan, Mak? Paling banyak 60 persen lah. 60 persen, ya. Jadi 40 persen marantau, Mak, ya. Ya, Mak, sehat, Mak, ya. Sehat selalu, Mak, ya, ya, Mak. Ah, kita bakal sampai ke ujung, ya, sahabat, ya. Jadi, ya, banyak makanan di sini, sahabat. Tuh. Tak. Tuh. Ni bagian gorengan seperti, sahabat, ya. Oh. YouTube, YouTube. YouTube. Pisang-pisang a tu, Mak? Pisang goreng ko. Pisang goreng? Ya. Namo pisangnyo? Pisang Kuantan. Pisang Kuantan. Sarawak. Wah. Ah, balilah. Tu alun masak rak, ya? Balilah. Ya. Ah, balilah kuih amak sanak, ah, balilah, balilah. Oh. Ya. Sahabat. Coba. Sekarang kita ke sana, sahabat, ya. Buat jalan-jalan dulu, Mak. Tuh. Tuh, sahabat, kalau kita spill ke belakang, seperti ini suasananya. Jadi, pasar ini di tepi jalan, sahabat, ya. Dari Muaro Labu, ya. Muaro Labu. YouTube, YouTube. Apa jua tu? Hah? Pokok, pokok. Oh, minyak tanak. Oi, minyak tanak, sahabat. Ah, minyak tanak tu untuak a tu? Tumbek sambalado uwok. Tumbek sambalado uwok. Iyo. Oi, ko minyak tanak. Minyak, minyak tanak. Iyo, iyo, iyo. Iyo, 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 iyo. Oh, buek surang. Oh, buek surang, Mak, yo. Ah, sumangat se lah dulu, Mak, yo. Iyo, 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 iyo. Ah, tu, sahabat. Minyak tanah, sahabat. Kita lanjut kembali ke ujung sana. Mak, ah, bara tomaik kini, Mak? 15, atau tomaik 15 di pasar tradisional Sulik Aia. Oh, cukuik, Mak, yo. Ko bunci, bunci. Ah, bunci bara sakilo, Mak? 20 bunci, yo, sanak, eh. Ah, ko kacang duduk, dak? Iyo, kacang tuk rondang. Kacang tuk rondang. Oh, iyo, iyo, iyo. Ah, jadi, batanam surang atau babali tu, Mak? Oh, babali tu, Mak, eh. Yo, sumangaik salalu, Mak, ah. Mak, yo. Tek, tek, ah, bali, tek. Awak bali sayua, Mak. Sayua, ah, tu, tu. Ko kacang panjang lah. Kacang panjang kalau dikorek, ah, lai panjang lah tu. Ah, lai pendek. Lai pendek. Lai pendek. Tapi tetap kacang panjang lah, Mak, kan? Walaupun dikorek, tetap kacang panjang. Yo, Mak, sumangaik salalu, Mak, yo. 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 Dibali. Ah, iyo, Mak. Iyo. YouTube, YouTube. Ah, sahabat. Ah, ko nan talua, yo. Ah, ko talua ayam. Iyo, iyo. Talua ayam kampuang, talua ayam kota? Ado lo ayam kampuang. Oh, cukuik. Ado talua ayam kampuang, ado talua ayam kota. Ah, bara salapiak kini, Tek? Salapiak 55. Oh, 55 salapiak, yo. Weh, Mak, sumangaik cari, Tek, yo. Iyo, iyo. Ha. Ah, sana. Ah, belum bertemu Mimin sama jariang jengkol sanak, yo. Tek. Ha, ko jariang jengkol sanak, yo. Tu. Ha, bara jariang 1000 bara dapek, Tek? 50, nah, 10 jariang 6000, 10 buah, buah. Oh, 10.000, 6.000. Ah, 6.000 tu sanak. Ko 10 buah, buah. 6.000, pitih, yo, yo. 10, ah, babali atau ado batang, Mak? Awak babali, nak. Oh, babali, sumangaik salalu, Mak, yo. Yo. Sumangaik, yo. Ah, datanglah ke pasar tradisional Sulik Aia sanak. Yo, Mak, sehat salalu, Mak. Oh, itu sanak. Ah, tu sahabat, yo. Kita lanjut ke depan. Tu. Hei. Bang. Cek. Tu, tu, tu. Tak ado karambia apo nan itam. Hei. Jadi hampir sampai kita di bagian ujung, sahabat, dah. Hei, ko apo ko, Neng? Ko apo tu? Oh, ko nan palai bada ni. Wah, palai bada. Oh, palai bili. Palai bili, ikan yang di ma tu ni? Danau Singkarak. Oh, Danau Singkarak. Ah, ko sanak ya, cukuik siko ya. Ko pangek tu pangek a tu ni? Pangek Simawang. Pangek Simawang. Ya. Wih, nampak sanak. Sanak, nampak sanak. Tu. Oi, iyo lamak makan inyo sanak. Uni sadang makan tau. Iyo, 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 semangat sari ni, yo. Oi. Oh, ado mambaok rudal sanak. Mah. Oi. Hati-hati, Bang. Rudal. Apo? Pejuang 46. Menteri Penerangan. Ya, ya, sehat selalu, Bang. Oi. Bang. Woi, gadang lah sanak. Pak sanak. Hei. Oh, gadang kama di bawah sanak ya. Oke, sahabat. Sudah mulai macet ya, sahabat, ya. Pak. Sudah mulai macet. Dan setelah kita selesai syuting, sahabat, kita belanja nanti, sahabat, ya. Kita sarapan dulu di sini nanti. Tuh. Nah, kita ajak ngobrol yang ini, sahabat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, apa jua tu ni? Oleh-oleh. Lapek pisang. Oh, tu cukuik lu. Pisang, lapek bareng. Ado lapek pisang, lapek ko kacang. Kacang toji. Mi. Woi, banyak lah. Ah, babali lo atau awak mambuek? Oh, babuek sorang. Ah, iyo. Tu baru dijua. Jadi, pasa Guguak Rayo ko sampai jam bara? Ah, rami lah sampai sore pulang. Rami ko sampai jam 12 ko nampak. Jam 12 iko lah rami atau baa kan? Rami. Oh, jadi mode ko rami ni ya. Lai kalau hari rayo. Hari rayo ni basasak ado. Yo, semangat ni ya. Yo. Ya, awak caliak-caliak lah. Assalamualaikum, nan tompang tagak. Oh, ko cukuik den nan dijua uni ko. Ado taruang, ado lobak, wortel, cukuik sanak yo. Oh. Uni bali lo atau batanam sorang ni? Babali dia. Oh, babali. Oh, bali cukuik sanak, ha. Yo. Dari mana? Kito dari Muaro Labu, eh. Tagadai Solok ko wortel sanak, eh. Ha. Cukuik, cukuik. Tagadai Solok. Lai. Oh, jadi sahabat, kita sudah sampai di bagian ujung ya, sahabat ya. Tuh. Jadi mungkin sampai di sini dulu perjalanan kita hari ini. Seperti biasa, Mimin ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.